On a tant abusé de regards dans les romans d'amour qu'on a fini par le déconsidérer à peine. Si on ose dire que maintenant deux êtres se sont aimés parce qu'ils se sont regardés, c'est pourtant comme cela qu'on s'aime et uniquement comme cela. Le reste n'est que le reste, il vient après. Rien n'est plus réel que cette grande secousse que deux âmes se donnent en échangeant cette étincelle. Les illusions, me disent mon ami, sont aussi innombrables que peut-être que les rapports des hommes entre eux ou des hommes avec les choses. Et quand l'illusion disparaît, c'est-à-dire quand nous voyons l'être ou le fait tel qu'il existe en dehors de nous, nous éprouvons un bizarre sentiment compliqué, moitié de regret pour le fantôme disparu, moitié de surprise agréable devant la nouveauté, devant le fait réel. La mère ressemble aux vieilles gens qui se répètent très souvent, c'est surtout dans les mois d'été qu'elle se met à rabâcher. Elle dit l'heure de la plage, elle dit l'heure du bronzage, elle dit je monte, je baisse, elle parle sans cesse et fait de l'encune en parlant. Et malgré tout, on s'émerveille qu'elle soit jeune étant si vieille, et ses rides de lui viennent du vent. J'ai rêvé tellement fort de toi, j'ai tellement marché, parlé et tellement aimé ton nom, mais qu'il ne me reste plus rien de toi. Il me reste d'être l'ombre parmi les ombres, d'être 100 fois plus ombre que l'ombre. Peut-être qui viendra et reviendra dans ta vie ensoleillée. Partir, c'est mourir un peu, c'est mourir à ce qu'on aime. On laisse un peu de soi-même en toute heure et dans tout lieu. C'est toujours le deuil d'un vœu, le dernier vers d'un poème. Partir, c'est mourir un peu, c'est mourir à